Hai semuanya, welcome back our YouTube channel. So, di video kali ini aku bakalan bikin tips cara bikin slime kalian udah cair jadi jiggly maupun jadi ori slime lagi. Sebelumnya, like dulu video ini, habis itu share ke teman-teman kalian. And now, jangan lupa juga klik tombol subscribe. Dan juga aku bakalan bikin tutorial slime yang benar-benar simple banget tanpa borak slime activator. So, let's get started. Oke, jadi yang pertama aku bakal bikin tutorial slime dulu. Jadi bahan-bahannya di sini ada clear glue. Di sini aku pakai clear glue Popina. Sabun Biore di sini opsional, mau sabun Biore apa aja, terserah mau Biore atau apapun. Ini sebagai pengganti slime activator. Untuk essence aku pakai dari parfum Putri. Ini punya aku sendiri, biar wangi. Dan aku udah nyiapin pengawet. Di sini aku masukin ke dalam botol ini. Air putih biasa. Dan yang terakhir aku punya ini, aku punya ini ada body lotion Shinzui, terserah. Aku pakai yang Keiko, ini wangi banget, enak. Terserah kalian kalau punya body lotion apa aja, optional. Aku lupa ngambil pewarna, jadi nanti akan aku langsungin pakai pewarna. Peralatan yang dibutuhkan ada wadah dan pengaduk. So let's get started. Pertama-tama aku akan masukkan clear glue. Secukupnya aja. Oke, udah. Opsi. Gila nih gua. Next, aku akan masukkan air putih biasa. Di sini aku masukinnya sedikit aja. Lalu aduk sampai merata. Pengaduknya harus benar-benar sampai rata banget. Aduknya terserah mau cepat karena nanti kan kita nggak akan buat clear slime, tapi mau bikin foam slime itu mirip-mirip aja. Lanjut ke essence, aku masukin parfumku tadi. Aku masukinnya dikit aja karena ini opsional, cuma sebagai pewangi doang. Jadi aku masukinnya dikit aja. Ini Putri yang baunya rose kayak gini, wangi banget, enak. Terserah juga kalau kalian punya parfum yang kalian suka, itu juga boleh. Wanginya nyengat. Aduk cepet aja. Habis itu aku masukin body lotion yang Shinzui Keiko ku. Aku masukinnya secukupnya aja sampai enak aja teksturnya. Yang penting itu sekarang tuh adalah body lotionnya. Bunyi kentut. Gak tau, kayak susah gitu keluarnya. Oke, udah segini. Ini biar hasilnya nanti kayak ke foaming gitu. Itu aduk sampai berubah warna jadi milky gitu. Wanginya enak banget, perpaduan wangi rose yang tadi dengan body lotionku tadi. Aduk sampai rata. Kalau udah kayak gini, hasilnya itu rada-rada metalik gitu. Aduk cepat. Habis itu aku masukin pengawet. Setelah masukin pengawet, aku aduk-aduk lagi. Dia hasilnya rada-rada ngumpel pas kalian masukin pengawet. Jadi mirip-mirip slime egg gitu. And finally aku masukin Biore foaming body washnya. Habis itu aduk sampai dia benar-benar jadi final texture. Agak susah sih ya kalau pakai foaming body wash, jadi harus benar-benar sabar dan agak sedikit telaten. Ini udah hampir jadi, kita tambah-tambahin lagi. Aku lagi pilek guys, rada-rada gitu, jadi sorry banget. Aduknya pelan-pelan aja, kalau ngebut-ngebut dia berbusa gitu, enak gitu dilihatnya. And well done, slime-nya udah jadi. Ini agak kurang-kurang dikit gitu, jadi bakalan aku tambahin nanti. Dia kayak marshmallow slime gitu, lebih mirip-mirip jiggly juga. Lengkap. Jadi dia cocok banget. Aku bakalan spam hasilnya nanti pas udah aku diemin dan udah aku perbaikin. Oke guys, kalau kalian senang sama video ini, like, habis itu share ke teman-teman kalian, dan jangan lupa juga subscribe, and see you next video.